Sei tuang episode khou meic guayna le twna chamchu cham nina chamdaloumei hei farming. Farming lam guay katina sei hei chamchu chamlou nina, mi tuang episode hei kasiamhlou tuang e. Kalam kiu thu aniu tuang area khou hei farm twna sai tu thei kumla farm ramei tei, how farm, kam tuang farm twna farm hei aniu kazat ti khat khat tuang swna aniu sana lingna the kumna. How farm tu thei rambaihmei khat chaling mana how sina lingla twna kabei than tiak thialouna sw thei aniu hei lungning khou zu zu kumna aniu hei tana bam e. Kadarina kumla farm sw ni aniu hei kabei than tiak thiana kumla bangbi daeng khou tei guan than tiak thialouna sw than tiak thiana kumla sina ling priu riulou ra bi thei aniu lungning khou hei zu zu kumna kakhan the. Kummei chu tiki nature khou aniu zauc pi ganv khou, ravdam tuang, rav tuang bansiam khou zauc guang pi ganv khou thu, thingbang kazat khatna lingmei twmei hei kariak hamh mak ge, kaluan hamh mak ge twmei hei chak pat the. Kumtina sidau kan hei natural farming twna sana bammei hei Fukuoka twna samei natural farmer Japanese meipu khat nai kamei rui sa e. Ngow ta zauc tiu kummei thei, ngow tei agriculture tuang uza daic liangmei the twna kamei rui saloumei tuang labam khat nai. Kazaeng thu thingbang hei ding cham pi ganv khou, katuang kazat ti gayna ding pi ganv khou tei khat le khat tuang khaloumei mpeyna phang e kaniw hei. Competition ni nai de, at the same time khat le khat lou, khat le khat ta khaloumei ni mpeyna naina. Kumtina thingbang lam khou kathaymei nunc guay ruina plant society twna, thingbang ni katuang society nai e twna chakna bammei ni kumna nai the. Kumna crop diversity, mi diversity ti mak pi ganv khou leina ni kansi tuang. Kazaeng thu kazat ti khatna ding bammei ta tei, mi ta tei direct guan attack sw ra timei thu thei zay khang ni chance kau the. Kazat ti gay ti thu khatna ta sw mak ding thela, kum timei thu karik ni khatna ta tei attack sw mak khe. Khou ruina dui moisture retain sw khang bam khou ni nuh e. Khou ruina nai, khat ruina nitrogen fix sw zat swmei zat sw bam nuh e. Khat ruina khat zat khou ruina biomass twna meic rammei sa bammei thingnuang hei tang keylou gayna rum keylou gay bi ganv khou har kasiam datmei kummei, heikummei tuang nature khou tuang gaymei kalam mpeyna nai the. Kazat kagayna dingmei twmei twn ta. Kazaeng khou ruina aniu farm sw dat pi ganv khou, kazat gayna ti ding khang twmei hei aniu tam nina the twmei hei sei meic guayna khou ai ra thanna ralou ni e. Kumna ai taruan tarmei guay zauc pi ganv khou kumla lau sai thei, kumla sia tilinglouna kabei than tiak thaloumei ta how hei how gay the. How lau sai tei how sina linglouna baihmei khat chi linglou dat mana sw bammei za how gay the, mei ti sw lang nin the. How, kam, kumla, kabang khou zga changrim, rudeipui, khou ruina rikreng, heikummei kazat kazat ta linglou ti do, kumna karak karak khou gum kummei ni linglou e ti do, kumna boundary khou tei gum linglou ramlou twna thingbang kazat ti gayna kaluai luaimei zat ni linglou ti do, kam linglou laki kam khou tei mathei linglou tiu. Kumla twna mei tuang farm lungc khou tei kaman adikam tigay panu bo, intensify sw nu bo twmei luan khou tei aniu kakhatna farm mi kasiam khang. Kummei tu tei how sina lingmei khang chuang, kam sina lingmei khang chuang, khou ruina kumla sina lingmei khang chuang, syan ni guang gay puni, kara kari ni gay puni, khou ruina kapanty ni saengna lungc ngam puni sa tuang thingbang hei ni. Kumzaeng khou ruina farm swmei thiak kumna sw khang kage nai twmei hei number one. Kaneimei khou ruina ravdam khou ngow khou tei thingbang na ta tii bamlou mak ge, rav rui damloumei hei. Thau rui khouringh khou na ni tii bamlou e. Mi tei kumrau ramna aniu tuang farm khou ni khouringh khou na tuang kaba, kazun kailoumei twna samei hei mpeyna gay tuang the. Mi hei, mi kaladumei tei ruina crop diversity kazat ti gayna lungmei ta. Tawmei ruina integration twna kaw e meic rammei ruina. Khouringh khou na ruai ba, guak ba, zu ba, hei guay tei, guay ba, hei ni guay tei compost sw laki guanglou dat khang kazun tei ni gay tuang the. Nangniw rui ngammei ti tu maansei tuang zun ba ni lou nuh pi za de tii rum chuilouna, meic rammei Chinamei le Japanmei tu mpeyna piu bam gay de. Aniu rui khou hei tina ravmaina piu mak bam tina de. Kazaeng thu decompose sw tang ti carbon kummei ta dina hei ta. Aniu rui ba zun ta bammei hei ni chemicals guan dat tuang de, khe tei rambaihmei khat si hamh mak ge. Aniu ruina tina ka tangkaimeina sw bam tina the. Integrate sw khang kage nai e twmei hei kai kumna raclou ni e. Kummei tu thei thingbang tei kara gay tu thei, kapum gay tu thei leina ta ni kan ngam puni. Kanei da khou, kathumh da khou ai salou nimei hei farm sw bammei twn hei Thingbang ni ringhmei e, khouringh ni ringhmei e, maansei ni ringhmei the. Ringhmei twmei guay hei tak tu le dui tu kage naina si. Khouringh khou na tu dui zang ni, zang ni tei tat lana, dui na nai tu tana zang tat the. Thingbang tu tat thay mak khe. Kum ti tu kakaipouc pei ruina, atuang thingbang hei dui tari bam the twna dui tizanglou pi tai thu tuang. Kaneimei khou ruina, khouringh khou na thu katak da bam the nei tu the, hamh mak ge thei tanna phu tu ta ngam e, kum ki thingbang thu lingloumei tu ruina tat kadai da thay mak khe. Hei zaeng khou ruina, aniu ruina katak phungc guangna tii pi tai thu tuang the. Kazaeng tu katak tu dimei twmei thingbang tei kara gay ngam ni tu hamh mak ge. Kapumtan nai ni tu hamh mak ge, khou rui kathay gayna thay ngam ni tu hamh mak ge na. Hei zaeng khou ruina, thingbang khang tei mi ku sw bam kandi o sa e ti thu. Taw kadai sina December khou rui thauna April nganv lungc khou thu dui hei bu khou tina tiguat tiguat na sin ti gay mak se. Kumna gayna ti ngammei tei mineral litre khat tuang mineral water tuang bottle khou tei lou la twna, kapi gup khou tei kaphou kailou louna kanei kathumh git phut la twna, thingbang bi daeng khou tei chau kaphumhna khun kadat rap, chau kaphumhna dui lou padik lou rap ti thu. Lou e tei, kati, kati, katina zuk keyna rim key bammei tei. Rim key luai thei neih khat nang palanna lou dat. Kumna ta mei zang zuk keyloumei na tei sini thingbang khang gaengmei mpeyna laa tow kani di. Drip irrigation tuang type kumna aniu khou siamlou nuh e, aniu tuang ngammei level khou ni. Kumna, kum, mei khou tabui evidence ta, chakan chara khou, January, February khou ting kei chwn chulou thei kumla kapuang puang chui the twna sa bammei tu. Kapuang puang nimei ganv khou tei dui kage naina, har kage naina. Mi ganv khou tei dui nai rap ta rap e thei, kapum gay rap pui ganv khou kapuang puang pagay tuang thinsi kumla ta. Mi ganv khou tei kalulung tuang ting dui tei zauc key marap, aniu thu dui ti ti marapmei tu kumla tabui thu rui puang padat ni thena. Tingkauh thu rui ting, tingpuk khou rui ting ru key mak ge ti thu. Hei zaeng ruina, dui tiimei, katak tiimei twmei hei compulsory de, aniu tii khang kaphian nina de twmei hei, ai kum salou ni e. Kumna har tiipui ganv khou hei, aniu thu chinglau hei slope land the. Bianpui bam khou aniu rui taanv ta nina. Hei zaeng khou ruina bianpui bam khou taanvpui zaeng khou ruina, kaphey ding gay khang ta kabang bia tu tei, half moon, bu tangkhay ti kumna ni, half moon ti kumna, pey ruina riang, riang hian, hian, rian re, rena hianlouna. Karuhmei level le kabangmei ti cham rap tu panuh khang hianlou la twna, niang ti kati katina kei keimei ti patlouna sw khang riang rui hian mak ge tei taw rui ni peilou nuh e. Kumna ka thingbang ding dingmei twn tei kaphey ding tinzaenglou khang. Mei twn tei har ti ti khang. Kummei ge tei har ti ra tingru ra zuang ganv ra, har ti ra tingru ra zuang ganv ra nuh mak khe na. Hei zaeng rui kaphey ding tizaeng laki har ti khang kage nai e. Kumna RNBA ruina promote sw bammei khat nai, Sloping Agricultural Land Technology, SALT twna. Kazaeng thu ching tuang lau taanvmei khou hei thukniangmei kanei naina. Akhat ruina niang ga gaymei tingru kei le phungc ganv ta mak khang. Number one. Number two ruina tingru laki dui tei luang liang liangna luang tat mak khang, dui ta tei ti kumna kandih lungc khou tirim gut gay nuh bo. Mei kanei ha. Thukliangmei slope land katuang agriculture the. Hei zaeng khou ruina taw SALT tuang thiak khou tei har nitrogen fix sw ngammei har tei ling rian re, rianna lingming tui twna linglou pui ganv khou, dui luang kei pui ganv khou, niang zuang kei pui ganv khou khanlou la twna, aniu tuang slope land tei zaeng khe, zaeng khe na green terracing twna ni kaw e, natural terracing twna ni kaw e, kandih tei kazaeng khe khin guang punina. Mei tei sw e tei niang ga gaymei tini u thu phungc ganv ta mak khe, dui tini panlou pui ganv khou kandih bang thu rim gu gay the, rim gu gay the kandih lanmei sruk tei gay punina. Thukmei the kala dou, crop diversity khou ai khatna sagaloumei hei kam le kaniw hei ni, nitrogen fix sw e. Kam maan lau pou khou barim nam bammei tei rambai hamh e, urea sruk the ta carbon, nitrogen the ta. Hei guay tei ling kanui gayna pui ganv khou kumna thingbang khang gay tuang the, har gay tuang the, kammei thei bam kanu. Kamei linglou pui san khou kamaan tu har timloumei tei sing gay luai the, kazaeng tu kammei ling chala ding cho. Kapai aru dau lai tei kam bang ge dau khang kathu tei linglou rau tei pat rap khana dina. Pai nang puni syan the, pai mak puni har kasiamlou the, kai pi tuang khat chimei. Na kam thu ling gaymei gay e, farm khou tei na kumna encourage swlou dat ni e. Kumna khat ruina aniu hei kasiammei thiak hei nu, iti tu kumla kummei hei lang khou grafted swmei khou rui linglou e thei. Nursery tei. Tingkum kathumh khou, padeih khou kathay thayna. Mi kummei technology tiigu lat twna, takummei tei kathay tithay zay nuh bo twmei hei ni, aniu kakhan khang kage nai. Tithay zaymei na hamhna, kathay gaymei. Aniu ruina mei thay, grafted swlou e thei, Mei thay nang rui na nruanlou kanmei kathay kahak tei thay pat dat nina. Kumti thu quality ni ensure sw e thay zaihmei na hamh. Mei kummei hei technology hei sw khang nai. Kathay thay pat dat pa ganv khou tingthay tei chumna na lan reyna zuan rap twmei hamh makmei. Kaman tikung khang tabui thiak sw nuh bo twmei hei aniu kasiam nuh e. Kumla hei kadui kasiamna zuan nuh bo. Kahuap khou tei rui na cosmetic khang katuang oil extract sw laki aniu zuan nuh bo tu kummei hei technology pagola twna idea kathan phay pat khang kage nai. How khou ni samna sai thei taw RNB rui na promote sw huina sw bam e. Khatching ganv bam mak khang tu kummei thiak khou sw nuh bo how hei. Reyliangmei khou kanuang guay tei, daw how dawloumei kanuang guay tei katun khat khalouna kanglou tho. Mei kanuang kangmei tei rui na paan ling dat khang. Paan thau tanglou dana rammei tei compost khalou dat khang. Mei compost tei how bang khou sinsw dat khang. How rui na kahuap kabang khou tei rui patmei khou tei rui na fiber la pat la twna, fiber la patloumei kalang tei rui na kazat kazat phay, tabui tabui phay nuhmei phay pat khang. Kumla twna fiber la patlou tangmei tuang how huap tuang kabuay kahuay nunc guay tei rui na composting sw laki. Mei compost tei how lau khou tei lou han dat khang. Kumla twna how tei zina meic rammei khang zuan twmei khat. How rui na how tei chip kasiam khang. Chip kasiam la tei packaging swna zuan khang. How rui na mei how chip kasiam khang swloumei tuang how ta kagi tei green tea kasw dat khang. Meic rammei rui na mei tuang green tea tei taw mpeyna zuanna gay, mei pum khang gaymei puat the katuang benefit mpeyna nai twna how huap zimei khou tei rui na green tea kasiam bam the. Mi kummei ram tingmang khat khou tei rui na maximum benefit hei tu kumna la nuh bo twmei tuang dimension tei ni aniu kasiam dat khang, kaphian dat khang. Kumla twna mei tei value added products mei hei aniu taanc pat khang twmei ha. Aniu farming swmei luan khou hei mei kummei lu guay hei kakhan khang the. Kumna taw ai sa kei kamei tei crop tei diversity kazat khatna ling nuh mak ge, diversity sw ni nai. Kaneimei khou rui na integrate sw ni nai, khouringh khou na ba har compost tei lou khang kage nai. How rui na kazat tawmei farm swmei hei aniu tabui thiak khou maximum benefit la nuh bo twmei ta. Taw how tuang example tina bammei, kumla tuang example tina bammei. Technology sinsw la twna tu kumna kathay thay zay nuh puni bo tu kummei. Hei zumei kaguay hei farm tuang luan khou hei aniu kasiam khang kage nai. Na tabui bam sini mi tuang guay tei sw khou tui thei ching khou kabai lau kabai liau khou rui na chemical kapna bammei kummei. Khou rui na urea kummei, khou rui na baihbaihmei har sinswna bammei kummei thu sinsw lang ni tuang the. Pesticide ni sinsw mak khang. Nuh kammei tei organic tuang means khou rui na leina kan khang. Mei kummei thu aniu training baina ni sw bam da khou. Kazaeng thu lungc gaymei guay rui na taw phu guang nimei hei Tamenglong tuang orange hei GI tag, geographic indicators, GI tag swlouna bammei ha. Mei kumna aniu tuang GI tag tw bammei hei Tamenglong khou rui guangmei thu gay tw tuang thena. Unique sw e tw tuang, karim nam gay tw tuang thena. Tamenglong khou rui guangmei tuang tw tuang thena. Kumti Noney khou tuang how tei harmei, chemical nimei tu ni tu gay. Noney tuang how tei GI tag sw dat nuh na. Mei kummei tei ordinary how, ordinary kumla khang tuang kaman tikung nuh na. Hei kummei tuang kathiak hei ni aniu phay pat khang. Mei khou sw khou sai ti tu chemical tei tu sinsw lang ni tuang aniu hei. Hei guay hei aniu kaphianna bam khang kage naimei puat, kathay samna bam khang kage naimei puat the. Kummei tui thei syan dai simei nunc hapta khatna sini katuang panty zay seng palou nuhmei tak tu nai ti tu ai syan khat syan ti khang rawmei tu bammei kandih khou taw nai gay thina. Mei nunc khang tei chemical kazauh makmei aniu khou rui gaymei nature khou rui taanc patmei tuang natural farming khou rui taanc patmei guay tei aniu tii gut bi ganv khou laa tu nina bammei padik lungc gaymei nai tuang the. Mei nunc khang tei reach out sw ngam khang marketing strategy hei ni kasiam la twna aniu sw tui thei aniu hei lungc gay nuh e. Hei zaeng khou rui na how tu how zangmei kuha makmei taanv ta lana syan ching khang sw dat ra khou. Kummei chu tiki aniu talandui phi rui taanc pat lana lungc gay khang. Asei hei kumla bang chingnei chingthumh ching padeih nang ling bi ganv khou tingkum khou lak chui lak chui padeih nang phang pan de. Mei khou phang the la, bu khou lak nei tulop tumei le cham thi ci. Kumna ti tu freedom swna nang rana ni nang kum taanv tuang si, nkhat bangc khou nang kummei thi nuh mak khe, nang kummei thi nuh mak khe twmei ni hamh mak tuang, nang ning swna ni taanv ta tuang, freedom ni phang tuang, syan ni phang guang gay tuang. Kumna ti tu how hei kabang ching charuk dau kummei ching ruh dau linglou ti tu nang lak thumh lak padeih lak pungu bu khou tulop tu bammei le cham pan dina. Mi tuang idea tei aniu pakei lana khoutei khouringh khou nang sek swlou kuan dat, khuay ruailou kuan dat. Ram khat ram khat intensify sw nuhmei kam farm khou tei sw dat. Taw sa kala sa kumna kambang khou tei mathei linglou tu kummei. Kabang khou tei gachangrim khou ruina rikriang kummei rammei thei kaluailuaimei rui daipui kummei. Kazat kazat farm khou tei intensify swmei kam sw gut nuh pui ganv khou syan ni gay pat puni. Mei kumna syan chumna sinla twna farm tei ni tingsaengna nai, mei pum ni gay, aniu syan ni sin, lat ni gay mak tu khang. Meic guayna karam ru kho twmei hei kariaklouna luaimei sw kan the, meic guayna ta tuang ku the.